Saam-biis rɩ fãa ne woto wẽnde ne sẽn sak n le yãke télévision BF1 y gesgã pʋgẽ wã moos ye tɩ kõom paas ka wẽ n paase rẽ n so tɩ tõnd le wa ne kibɛ buud toor-toore n na n pʋɩ ne yãmba wala raar n ka ma ya ned kibã zʋraado la na n deng tɩ sɩnge. Sẽn tũ neb sẽn boonde tɩ mouvement ou gʋlm fui wa boole région de l'Est nin-buiido b yɩ wʋsgo yibeoogẽ n na n kẽne fadã-gurmã soolem wã wilg sʋba noaangã ne taoor dãmbã sẽn ka gete bãmb zu-loɛɛsã ka tɛk yirgr yelle tɩ b rate tɩ toeeng zĩnde. Sor ninga b sẽn boond tɩ route nationale numéro 29 a malgra sɛɛme nin-buiidã tõe n kẽna a zugu faa-faa masã tɩ avril a kiugrã sẽn 14 2021 a yʋʋmde tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore kõ sore rẽ yĩnga sor kãnga a yita maanga n digd zabre a waglmã tata kilomɛtre 60 la wɛ a malgrã sɩnga sẽn ta yʋʋm a naas masã la a yigra ligd sẽn yɩɩde CFA milliare 14. Sukr tõnd yiibu la Edu Komboeego sẽn yaa CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès, parti politique a taoor soaba ne poorẽ dãmba b rɩk rũnnã avril a kiugrã sẽn 14 n na n tɩ kõ lislaambã sula ka tɛka tɩ woto tõe n sõng b lame b no-kaoorã sasa bala yaa sẽn taara sẽn 14 masã la lislaamba sẽn be no-loeerã kiug pʋgẽ wã. Rũndã avril a kiugrã sẽn 14 yibeoogo 2021 a yʋʋmde région de l'Est nin-buiidã ad b yɩ yibeoogẽ wã n na n kẽne fadã-gurmã soolem wã n na n wilg b sʋpa noaanga ne zu-loeese buud toor-toor ninsbã sẽn be ne bãmba tɩ b rate tɩ taoor dãmbã sudg n gese rẽ yeelgre tɩ toeengo zĩnde yaa wala soɛya yelle yõ-koglgã kaalem log-toa yʋa yelle sãnemã tuubã yelle n paasa taaba tõnd tʋmd n taga Abdurazak Traore yɩ kaset soaba b paama sẽn yi n kẽdba koees n taas tõndo tɩ d na n tɩ kelge n paam vẽenemã n paase. Sinon mam yʋʋra yaa Ido Mariama Delphine, mam be coordination wã pʋga, maam yaa ligr bĩngda bũmb ning sẽn yiis tõnd dũnna raara yaa yel-zuta naase yaa sora wɛɛngẽ yaa laafɩ wã wɛɛngẽ yaa insécurité wã wɛɛngẽ n le paas phosphate usine b gomdame tɩ b rat n yãka usine n tall yikaane n kẽng ne kupɛɛla tɩ kuga sẽn na n yikaane wã fãa t'a pʋa wã pʋga b na n talla lame n kẽng kupɛɛla n tʋg n wet beene yẽ fãa yaa zu-loɛɛga tʋʋmdã fãa sãn ka na n tʋm t'a pʋa kaane na n kɩtame tɩ tõnd kambã kã n paam tʋʋm ye sã le yaa sora wɛɛngme tõnd neem tɩ namsga yaa nin-buiidã fãa fo pa zak n ka yi wo fo yɩɩm wo daar n be tɩ fo sora na n kɩtame tɩ fo yãbe donc zu-loe-kãngã kɩtame tɩ ned a ye ka paa zakẽ ye tõnd fãa yime n lagem taaba sũurã yembre koɛɛga yembre n na n kɩ tɩ naabã wʋm tõnd sũur koɛɛga rɩ loogr poore sãn dɩkr insécurité wã wɛɛngẽ fadaka fo ka tõe n kɩ ba fo kɩ fo roog n page gõeem ka be dɛ gõeem ka be n le paasr me tõnd kambã meng sã n yi wotone 19 heures tɩ ka tɩ fo biis sãn ka lebg n wa zakẽ fo ka mi fo n zĩ zĩ-ninga ye kɩtame tɩ sũ-noog ka be lɛi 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 sãn le rɩk n log tɩ r yir wa wɛɛngẽ wã fo sã n yik ka tar laafɩ ka fo na n kẽna rasem ka tɛka tɩ docteur ka be ye docteur ka be ye yaa log tɩ bõe sã bal n sõngr tõndo ba me sãn sõng fo n tɩ taa pãng tɛk yaa fo tɛka yaa fo rɩk mobil n kẽng waoogrg wɛ nina kẽnda log tɩ r yɩra t'a bãaga yaa kẽnkẽ tɩ b yel tɩ ambulance rɩka n kẽng waga ka ne fo na n yi fada kaan tɩ ambulance tall fo n ta waga yaa fo kũum n lebgr n wate tõnd na n tõoga wã sɩrb kiirẽ n basr pagba pagb kiirẽ n basr sɩrba kam n yãbra n ka sɛta tõnd na n maana wãna yaa sũ-sãams bãmba fãa n kɩt tɩ tõnd naag taaba koɛɛga ye sũurã yembre tõnd zĩig yẽ yɩɩb kãngã buud fadaka ye tɩ sã n ka rũnna ye yella sɩd tika nebã fãa yella sɩd zabra nebã fãa ne sẽn yaa ko-yũud wakata ned ba ye ka paa zak n ka yi ye rẽ wã yĩnga tõnd na n bõos tẽngã naaba tõnd ka yel tɩ tõnd tõe n modga lame ye tõnd bõosr b lame tɩ b kɩl nifrã ye bal n tɛɛs région de l'Est n gar tõnd karsã pʋg gõosã n fooge tɩ tõnd me paam n naag Burkina Faso wã pʋga yʋʋm sẽn ka yira nu. Fo tʋ n yika fadaka n kẽng waga n tʋg n maan fo kurs dãmbã n lebg n wa ne wa fo kẽngame n tʋg n zĩnd zĩnd ninga n sõs n lebge. Me mam masã tɛka fo sã n yi ka n kẽnd waga, fo sã n dat bɩ f yeel kamba tɩ b gũ foo beoogo. Bala mobila tõe n sãam tɩ fo na ka ta waga ye, walma lebgr tɩ mobila sãam tɩ fo tek n pa weoogo n yaool n vẽ beoog n ta. Rẽ fãa yaa zu-loees sẽn namsd tõndo. Tõnd koɛɛgã ka yir woto ye. Fonctionnaire dãmb sẽn be kaane n ka tar b zak rãmb ka, b sã n yik weekend n yet b kẽndame n na tɩ ges b nebã, b tõe n wẽ rasmã yiibu n yõsg b raara b n da tog n wa wã, walma tɩ yaa mobila n sãam n lebgra zugu, walma tɩ yaa kẽna zug la mobila sãamre. Ka tõe n dɩk nedbã a ye taal ye. Bala fo zak rãmb sã n ka be ka yɛl tɩ la tɩ fo babsame tɩ ges wɛ. Donc yaa woto fãa n lagm n kɩt tɩ tõnd sũurã ka yɩ noogo, tɩ tõnd kẽngã n yɩ n na n wul tõnd sʋka noangã. La sʋka noangã yiibã pʋga, tẽngã naab da zoe n wʋma wũn-wũni tɩ fada rãmb dat n maana yelle tɩ b zĩnd beene n bool coordination wã, tɩ coordination wa tɩ bãmb wʋm bũmb ninga sẽn yaa tõnd zu-loeese. Coordination wã me yeele tɩ bũmb fãa sẽn tar no-kẽndr n tũuda, bãmb bõosrame tɩ tẽngã naab n yẽnd no-kẽndr kãngã n pirsa tɩ tõnd yaool n tõoge n babs bãmb waga. No-kẽnd kãng yaa bõe? Tõnd ka tõe n long gouverneur n yik n yi kaane n yaa coordination kẽng waga tɩ tõnd kẽndame n na tɩ sɛg tẽngã naba tɩ pipi responsable sẽn be ka wa ka mi kiir ye, tɩ b sɩd bool taaba n yẽnd taaba n kõ taab saglse tɩ bãmb bõe gouverneur rãmba, gouverneur wã dãmba, bãmb bool coordination wã n yeelba tɩ bãmb kõ sore tɩ b kẽng n tɩ sɛg tẽngã naaba. Donc b n tɩ sɛg tẽngã naaba n tog zu-loɛɛsa, tẽngã naaba yẽ kõ pʋlengo tɩ b na n sõngame. Sã n yaa nin-sora wɛɛngẽ, b yeelame tɩ b na n bola ministre des Infrastructures t'a yi n gese bũmb ning sẽn yaa gɩrgd n kɩt tɩ soaya ka tõe n manega, la b lag n wa maan bãmb compte rendu. Sã n yaa ne logtorã yira wɛɛngẽ, b yeelame tɩ yaa ministre de la Santé wã, bõem ka le be yẽ nugẽ ye, dẽ la yẽ yik n yi n wa ges bõe n kɩt tɩ fada logtor yira n sɩng n yaa kʋdre n ket n yaa kʋdr n ka tɩprẽ n ka tɛɛmna groupe électrogène na kʋʋrã sã n kub ka tɩ ned be bloc wã aye kell n yaa kũumã sẽn sɛ. Donc zĩ-kãngã fãa b fãa naaga taaba naab kõn tõnd koɛ-yãngã a yeelame tɩ tʋd zu-lɛɛsa na n yẽ tɩbgo. Yʋʋma naas loogr poore sẽn kẽede ne goos nera sẽn da kɩt tɩ b na n malg sor ninga b sẽn boond tɩ route nationale 29 rũnnã sɩbra avril kiugrã sẽn 14 2021 wã yʋʋmde. Tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore kõ sore gom-busgu sẽn be Centre Sud soolem wã tɩ sora malg n sɛɛme nin-bʋɩɩda tõe n kẽna a zug faa-faa masã. Sora woglmã a tata kilomɛtr 60 la a wɛ a yita maanga n digd zabre n pʋɩʋgde commune rurale sẽn ta a naas pʋgẽ. Sor kãngã malgrã yika ligdi sẽn yɩɩde CFA milliare 64. Yaa tõnd tʋmd n taaga Benjamin Kwame la sẽn pãma Roch Marc Christian Kabore koeesã tɩ d na n tɩ kelgba. Zĩisã fãa getame la b goosda wɛ rat n yeelame tɩ yaa wala n wilga rũndã wã yaa sũ-noog raad ned fãa kaa ne rãmba sora zugu sora n tũ zĩnga fãa yãmb neeme tɩ yaa sũ-noog ne sũ-noog n be ne nin-bʋɩɩda. Rat n wilgame tɩ yaa wala n mi yeta tõnd pʋlenga ka pʋlem zaalem ye, d n pʋlme na n yɩɩme wakat ninga mi n kaoosdame, wakat ninga gom kẽerã beeme n tog n malg tɩ sora yaool n sɩnge tɩ nin-bʋɩɩda sãmbdẽ tɩ gouvernement wa n belga bãmba n ka na maan sora ye. Yaa moog sẽn mi yeta fo sã zãad kõbr tɩ kaoosdẽ baa me yam yoodame a ka mi yaa yẽnda rẽnda yaa ned a to rẽnda rẽnda n kɩte tɩ rũndã wã tõnd dat n pʋʋsa Banque mondiale barka b n sõng tõnd tɩ tõnd paam n maan sor kõngã wã la d pʋʋse gom-busg nin-bʋɩɩda fãa b n sak n yi n na n wilg b sũ-noogo la d bãng bal tɩ Banque mondiale wilga tõndo tɩ d na n taasa sora n tɩ tãag frontière du Ghana. Yaa sũ-noog ned fãa la dẽnna wã d pʋʋsda nebã fãa barka la d põosd Wẽnde tɩ Wẽnna kõ tõogo ne sõngre tɩ d paam n tʋm woto Burkina Faso wɩɩm-biisã naasã fãa. Yaa tɩ yeelame tɩ nebã n data waoogame la yɛla fãa ka tar tʋm daara ye. Tẽng meebo yaa fo me me tɩ ned tɩ wa paase yaa rẽnd n me tẽnga la tõnd na n dat tɩ zĩisã fãa ye mana-mana vugri ka tõe ye. Donc rẽndã wã yaa ned kam fãa bãnge tɩ gouvernement yetã na maana tʋʋm ninga zĩig ninga fãa a yaa tɩlɛ ne tõndo tɩ tõnd malga. D na n tɩ tɛsa kors moog soolem wã tɩ be mo-yõsga n be kãdengã rãmba ne ragi tẽng nin-buiidã sʋka. Bilgrã yaa tɩ tẽn-bil kãngã nin-buiidã b taalgda kors moog kãdengã rãmba tɩ b reega bãmb zĩisi sẽn kẽere ne komina Cité Meebo n yaool n ka kõ bãmb silfãnte. Rẽ n so tɩ bãmb date tɩ b yals tʋʋma vẽenemã zãnga yaa ne Kader Konde la Sandrine Zugri. Zĩig ninga Korsimoro mɛɛrã sẽn dag n yãke na n me b sẽn boond la soab tɩ Cité communale la ka tol n tas rakui tẽng kõ-bi-biisã raab ye sã n ne kõ-bi-biis kẽesã b bilgame tɩ yaa al 2017 a yʋʋmdã la mɛɛra rɩk no-kẽndr kãnga la no-kẽndrã wotone b ka tol n maan bãmb salem ye n tɩ yɩɩda rakui tẽng nin-buiidã. Tẽed yaa zĩig sẽn da yaa buure tẽmsã yiib sʋka yaa rɩg tẽng ne sabure toag n da be beene tɩ a maan boor sõma la sẽn sɩng ne n na nams sẽn loog busmã tɩ n t'a yɩla rĩmã sõore bãmb da kẽesa b sʋka tɩ wẽnd wa wʋm taab na n zĩndame la kẽes b sʋka tɩ yaa bõe zĩig ninga b da zabr n taabã bãmb wa n deegame yɩl sã yaa wotone yẽ wã lebga maam n soa. Donc ned baa a yembr leka soa yaase. Donc tõnd yãam tɩ wakat kãng mosã ne ka fãa le ka tõe n le zab zĩigã zabre la projet wã sẽn wa wa mosã wã yaa yẽ wa y lebga yɩ neksa yɛla taaba la sokame tɩ lebga naaba toas dĩmã toas n wa mosã rĩmã sigri. Donc tɩ yẽ wa kell mosã n dee zĩigã ning bɔr naase a meng soolem la yẽnda bɔr naasã mosã rɩka parti d yɩ tẽng rãmbã kota yembre ne sebr rãmbã kota yembre n naag taaba tɩ lebg yẽnda soolem la kom sẽn yaa hectare 60 donc a na n yia pʋgẽ beene ne parcelle koagla 40 ne million 60 a tõe n yɛga rẽnda la tõnd me sẽn na n togsd la wotone. La wakat kãngã yaa mɛɛr ninga b sẽn boond t'a Zak Wedrago wã n be yella taoore na n yɩ tɩ projet wã rat n yeel tɩ Cité communale la tõog n me b kosa rakui tẽng nin-buiidã tɩ b ra le ko zĩig ninga bãmb sẽn yãka ye. Yẽ yaool n yaa bũmb sẽn ka nafd bãmb ye bãmb sẽn ka le kood b zĩisẽ wã ad b zu-leesã lebga wʋsgo. Na b ka bas tɩ tõnd koe la pa kaoomã sã tara zu-lees sõma n kõ tõndo wala rɩɩb ka ye yaa nimbãanega la bãn rẽnda miirã ned ka tol n wata n sʋke yãmb sẽn pa koa rɩɩm wã yaa bõe zu-lees la yãmb tara yaa bõe sõngr tõnd tõe n kõ yãmba tãnkd tɩ nan pa yẽnda ye sẽn nan pakba yaa bao partenaire ning sẽn tara ligd ned ning sẽn tara ligdi t'a wa finance bãmba tɩ bãmb paam n sɩng b tʋʋma la tõnd tẽedame tɩ partenaire ninga sẽn na n wa finansã wã a sã n wa yaa wa rãms ned na n paas lakende a pa tar daar sẽn na n wa yidg zu-leesã ye yɛl n be tɩ tõnd na pa tõe n goama ka ye la partenaire sã n wa na a sã n sig ne ligdã bala tõnd me mi sẽn na n maan bũmb la ninga n tõog n mamsd meng yiisgu ligd ning b sẽn na n lebg n dɩk mosã n sõng nin-buiidã ne wa bãmb sẽn na n dee zĩisã wɛɛngẽ wã tõnd sã n na n gesa yaa bũmb n pa na n yɩ wa 90 000 ye. Donc tɩ tõnd me yeele d la b lebg n wa tɩ d wʋm taaba tɩ deesa bãmb n deng n kɩt ne wa pa kao menga nebã bee zu-lees pʋga b wa yidg zu-lees kãense la b yaoog n lebg mosã n ye kẽng ne b tʋʋmdã taoore tɩ sã n mikame tɩ wʋm taab zĩndame. Wʋm-taarã sẽn ka tol n be nin-kẽensã sʋkã rakui tẽngã sẽn be région du Centre Nord nin-buiidã bõosã neb ninsã sẽn be sul ninga pʋgã tɩ b boond farãnde tɩ organisation de la société civile la tɩ b modg n sõng ba. B le bilgame tɩ yaa rĩig septembre 2020 wã la b n sɩng bãmb wẽgba wotone sẽn kẽ ne bãmb tẽmsã bogengã bãmb yaool n miime tɩ b sẽn sɩng bogengã wotone wã ad yaa bũmbu sẽn ka na n tol n yɩ nana ne bãmb ye bãmb sẽn ka tar yella tɩɩmã yaa rẽ n so tɩ b kot nin-buiidã tɩ b sã n tõe n sõng ba b sõng ba tɩ bãmb zu-leesã tõog n booge. Wala yʋʋm fãa CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès, parti politique rãmba b maanda b kʋrem tʋʋmde yaa b sẽn na n pʋɩ lislaambã sula buud toor-toor dãmba sukre no-loeerã kiug pʋgẽ wã tɩ sõngdba b no-kaoorã sasa avril kiugrã sẽn 14 2021 wã yʋʋmdã no-loeerã rasem 14 raare yaa sukre tõnd yiibu la edi kõn-boeego ne a poorẽ dãmba b rɩke n na n tɩ kõ wahabsã sulli b sẽn boond tɩ Mouvement sunnita n be Zãngoetẽ wã. Rẽ loogr poore b kẽnga FAIB sulengã sẽn be waga 2000 le n paas SERFI ne AMB kasɛta soaba Luk Pagbelgem. Lebga kʋdemde mosã CDP nengẽ kʋdemda yaa yʋʋmd fãa bãmb sẽn yãk yam n na n kõ lislaambã sul rãmbã fãa sɩkre tɩ b reeg n sõnge ne noorã kaoobo no-loeerã kiuugã. Rũndã CDP ne a taoor soaba Edi Kõn-beoogo b sɩɩng b kũunã wahabsã sulu wã n be kulba Zãngoetẽ wagdg sak kʋdrẽ wã. Mam yʋʋr la Sawadogo Sulemane, nebã boond t'a Lisuli Seko. Mam yʋʋr la woto. Noorã sɩnga depuis le 13 tɩ nebã wat n pʋʋsd tõndo tɩ yaa tigri tɩ yaa kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam leb n taas tõndo ne sẽn wat ne laafɩ yaa dẽnda la monsieur président Edith Kõn-Beoogo bãmb me neb groupe CDP bãmb me leb wa n na n le pʋʋse mouvement sunnite tɩ b leb n maan taab doose tɩ Wẽnnaam leb n gũb n taase ne sẽn wat ne laafɩ la woto yaa moẽmã ning n dɩt sekrã n yɩɩda bãmb pa rɩkd maasge sikra la bãmb dɩkra yaa dẽ la b wa n kõ tõndã tɩ tõnd me na n le ning zaabr n na n kao noor ne adabal Wẽnd sakr poore. Fo sãn mikame tɩ Wẽnnaam bũnd fo sãn yaa yʋʋr la Zakaria bɩ yaa Musa fo wata zaabr wã na n tõnd tɩ goa la fo sãn ka Zakaria Musa boora wa ye. Wahabsã poorẽ yaa FAIB n be waga 2000 ã bãmb n reeg sãambã. No-loeerã sẽn ta fãa b watame n wa kaa tõndo tɩ kaagrã me b pa wat nug zaale b watame ne kũuni rõnd wã yaa y ne sẽn dega b wa ne kũun sẽn yaa kũun kaseng wʋsgo b wa ne sɩkre b wa ne sõngre tɩ bãmb me tagsame tɩ fédération wã a zãada association rãmb dar n ta wa association rãmb koba tara daka tɩ bãmb me sã n wa kũun ninga sẽn na n kõ wã a na n dɩkame n sɩ tõog n sõng association rãmbã. CRFI yaa moẽba karen-saam rãmba la bãng bɛda b sulli. CDP kũunã mikame tɩ b yʋʋmd fãa bãmb me kota sõngre n na n yele n pʋt neb nins nus n ka tat b poorã. La d kell n bõsd neb a taaba tɩ rõanda wa yʋʋm ninga sẽn loogã wã tõnd maana bũmb ninga b sẽn boond tɩ chaîne de solidarité la tɩ yetɩ neb nins b sẽn tar bɩ no-kaoore n tar bɩ tõogo tõnd deegda bãmb kũuni n modge t'a tõog n ta neb nins b sẽn ka tarba tɩ bãmb me tõog n le noorã sõma. Yaa AMB karen-bi-bõonesã la karen-bi-bɛda sullã n be wɛɛm tẽng sak wã la CDP baasa a gilgrã. A Edi Kõn-beoogo a sɩd yɩ laagi rũndã daana bale a saaba talla yõodo neda menga a le ninga ka saabo la pugla ne yaa n ka naag moẽbã la a beene-ba. Tõnd wa ka yibeoogã na n gese CDP yʋʋr yĩnga na n wa kõ kũuni yaa mim tɩ lislaambã n tʋm tʋʋm ninga depuis tõnd indépendance tõnd tẽngã b yeelame tɩ yaa tẽng yaa laïque. Laïque ra tɩ yeelame tɩ ninga fãa waoogda to tẽebo tẽebã bãmb me sã sɩnga tɩ yaa kʋrãana b sẽn karem tõnd koamã kɩtame tɩ tõnd b lebg bɛda n zems taaba kirẽ ned kẽngrã moẽm fɛt moor kẽngda kirẽ ned fɛt tɩ tõnd CDP rãmb get tɩ yaa sõma wã tõnd na n tar yelle tõnd wat n bõos b lame tɩ pʋʋs n kõ-do tɩ bãmb wa kẽ no-loeere la CDP rãmb me tigs n yet tɩ bãmb sẽn paam la woto sɩkre la wa kɩra na wa kõ-ba tɩ b tõoge n lok b noorã n kẽ no-loeerã sõma la b yɩ no-loeerã sõma zems taab zĩnd be. Yaa sɩkre tõnd a yiibu la CDP n kõ moẽba sulsã a rũndã daarã no-loeerã rasem piig la a yiib n daarã moẽbã la CDP rãmb fãa kota Wẽnde no-loeerã lok sõmde la Burkina Faso gãan bãane. Zu-lɛɛga ne a keelmã sẽn ta zĩig ninga fãa tara sɛɛb raare baa yaa kaoosg pʋgẽ rẽnde Wẽnna kõt fãa tẽebo sẽn tõt sɛɛbo tɩ sẽn tɩ yɩɩra yaa tɩ baas neere sõs sɩng neere Wẽnna kõt fãa nindaare ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ tɩ d paam le wa zĩnd ne taaba d kiba wakat pʋgẽ.